Wadidaw, banyaknya teman-teman mainan binatangnya. Wah, teman-teman yang belum bergabung jangan lupa klik tombol subscribe-nya ya. Terima kasih. Widih, apa ini teman-teman? Wow, ini gajah teman-teman. Wih, belalainya panjang teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Besar sekali. Wadidaw, ini si raja hutan teman-teman. Ini singa. Widih, serem. Wih, apa ini teman-teman? Seperti durian. Widih. Ini ikan buntal teman-teman. Wah, lucu. Wih, apa ini teman-teman? Sayapnya panjang. Wow. Ini capung teman-teman. Widih. Wih, apa ini teman-teman? Serem sekali. Wadidaw, ini ikan hiu teman-teman. Wah, serem. Wih, apa ini teman-teman? Wow, ini kambing gunung teman-teman. Widih, tanduknya. Wih, apa ini teman-teman? Lucu sekali. Wow, ini penyu teman-teman. Wih, lucu. Wah, apa ini teman-teman? Warna hitam. Wadidaw, ini semut teman-teman. Wah, kecil sekali. Wih, apa ini teman-teman? Wow, ini badak teman-teman. Wah, badaknya berjumlah 1. Wih, apa ini teman-teman? Widih, ini penguin teman-teman. Wah, dia hidup di tempat yang sangat dingin, seperti di kutub utara. Wow. Wih, apa ini teman-teman? Kepalanya hijau, badannya kuning, dan kakinya kuning juga. Wah, ini belalang teman-teman. Widih, lucunya. Wih, ini apa teman-teman? Wow, ini lobster teman-teman. Wih, ini hidup di laut ya. Wah, apa ini teman-teman? Wadidaw, ini domba teman-teman. Widih, tanduknya. Wih, apa ini teman-teman? Wow, ini kepiting teman-teman. Wah, capitnya serem sekali. Wih, apa ini teman-teman? Widih, ini bebek teman-teman.
Wih, lucu sekali. Wah, apa ini teman-teman? Warna coklat. Wow, ini jangkrik teman-teman. Wih, lucu. Wih, apa ini teman-teman? Wadidaw, ini ikan paus teman-teman. Wah, sangat besar sekali kalau dia hidup di laut. Wow. Wow. Wih, apa ini teman-teman? Yang terakhir. Widih, widih. Ini kerbau teman-teman. Wih, kerbaunya gemuk. Keren. Wih, kerbaunya gemuk. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.